Nobiye nizor naéra decor hotá no fora de, tolla nobire Allah nizor naéra decot foóñsai diye. E Arkanor musolman, e Ruáingga koumor, ze zeçé asó eçé, onoráre e hotán misij domor, e hotán onoráre hóbor foóñsai domor. Hañdi de fuaye dud fa de, no hañdi de fuaye muto no fa. Arkanottú hijrot gorí aiccó de aijja 10 bosór furai giyé goi. E macor aijja 8 tarikor goto rait. E macor 25 tarik óile uzu 10 bosór furaibó. 10 bosór foijjonto zibon haçar de Ruáingga koum ókkole mone raikkó, mone raikkó. Onoráre e hotán hoitó somot diya mone raikkó. Hañdi de fuaye dud fa de. Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallame nizor naéra decolla hañdi de tolla nizor dec faiye. Bái o dustó ar buzurg, iín añáráre nobiye, nobir gótona loi, nobir wakiya loi, nobir histori loi, nobir sammain loi, nobir potubi loi, Allah zate pake anewala ummotore sobok diye de. Muazzaz ulamaye kiram wa hazrate murabbiyane izam wa digar jawanane Islam, mor bái o dustó ar buzurg ar fordanocin ma ar boin, alhamdulillah, summa alhamdulillah. Onorár hédmotor maze Allar 30 fara Kuranottún muktasar bábe duwa ayat córifor tukura telawat gorá giyé. Sáñte sáñte Hozrot Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor ogona hádis ólor bútottu moktobot fonná forede fuain ólor dui kisim, hodúnottu fonná aiyé ar hodúnottu no aiyé. Ze fuaindóttu fonná aiyé, fuain únor hañsé zodi maa baf cútkilla za ustador hañsé fuaindólla, ustade dhahai fusár loibó, tuáñra sobok loiyó né? Hoó loiyí ze, loile za. Cútki di féle. Ze fuaindóttu fonná no aiyé, únolla zodi maa bafe ustador hañsé cútkilla za, ustade ki hoibó, sobok loiyó né? Hoó no loiyí. Te zani faribí. Ebba añára foittán de zomana, tuáñrattú monot asé né hoó zane. Fonná foraire cútki di félai baade dó zune sobok háziri di no fare, únore ki goittó no dito, zaito no dito. Yián óilde duniyar moktobor dostur. Fuain aiyé de únore cútki de, no aiyé de únore cútki no de. Kintu Allaró ekká moktob asé. Allaró moktob honnán hoó fare de? مکتب عشق کی انداز نرالی دیکھیے۔ مکتب عشق کی انداز نرالی دیکھیے، جس نے سبق یاد کیا اس کو چھٹی نہ ملے۔ Bái o dustó ar buzurg, zedin loti musolman ókkole la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, Allar marifotor sobok yad gorí felaiyó, Allar muhabbotor sobok zedin loti musolmanottú yad ói giyé goi, edin loti musolman hodúnottú duniyair maze cútki nai, duniyair maze cútki nai. Asé né ze? Musolmanottú duniyait cútki nai. Fozoror azan dinotore ene uçí nomaz fora fore. Nomaz foriyóre hoóde onora honikka no loijjó, ekka talim fúno. Talim fúni baade hoóde bekkún ekka boiyó, só nombor fúno. 6 nombor fúni no dóri hoóde ekká ecrak foró. Ecrak fori górot zaiyóre, hána duwa háiyóre, bele ekká uçí no dóre, hoóde duwa nuwaz foró. Yar fore ekkíni gorí hótom baade zai, belali no dóre, hoóde zuhuror nuwaz foró. Yar fore bele ekká lami no dóre, hoóde asóror nuwaz foró. Yar fore bel goli no dóre, bel golibar fúañti fúañti hoóde moiror nomaz foró. Moiror nomaz foijjá no ói né hoóde ababin foró. Ababin fori górot zaiyóre bát duwa hái. Suñça dóra idi ba háiya no, etonor maze hoóde né ecár nomaz foró. Ecár nomaz fori baade né hoóde boiyó, beggún ekká waz fúno. Cútki asé né? Mató na ze? مکتب عشق کی انداز نرالی دیکھیے۔ Allar eckor moktob, eckor moktob buli buijjó né no óibo? Allar muhabbotor moktob, Allar muhabbotor sobok, Allare sinibar sobok, Allare manibar sobok, Allare sinibar sobok, manibar sobok, Allare razi goribar sobok. Musolmanottú zedin loti yad ói giyé goi, edin loti musolmanottú duniyair maze cútki nai, duniyair maze cútki nai. Allare sinibar sobok ze yad no gore, itattú duniyair maze cútki, cútki. Beiman ól, kafer ól, mucrik ól, yuhud ól, nasara ól. Zune Allare no sine, zune Allar muhabbot nai, zunottú Allar muhabbot nai, zunottú Allare razi goribar madda nai. Zukde razi goribo Allah hoile nai buli hoó, nauzubillah. Itarattú duniyair maze cútki, cútki. Thík né? Fozoror nomaz no fori 9ta baze wan neri táileó hoiya nai, nica háileó hoiya nai, zuwa kélaileo hoiya nai, zena goilleó hoiya nai, suri goilleó hoiya nai, kidnap goilleó hoiya nai. Itattú cútki, cútki, nomaz nai, ruza nai, zakat nai, hoj nai, waz nai, tufi nai, dari nai, tin dinna nai, toblig nai, cilla nai. Asé né? Nai. Kintu مکتب عشق کی انداز نرالی دیکھیے۔ Allar marifotor sobok, zedin loti la ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah kolima ibá fori félaiyi, edin loti musolmanottú duniyair maze cútki nai. Asé né ze cútki? Waz fúni baade yó fúna foribo. Ecár nomaz foille no óibo, fozoror nomaz fora foribo. Fozoror nomaz foille no óibo, zuhuror nomaz fora foribo. Dine hoto nomaz fora foribo? Fañs wokto nomaz fora foribo, Romzanor ruza raká foribo. Thiañ asé de manúcor dóile zakat diya foribo. Thiañ foicá zugoriyóre zodi háyator maze rasta faiyó de óile ekbar hoj goron nan foroz ói zaibo. Cútki nai. Etolla bái o dustó ar buzurgó, añára waz gella hailla fúnni buli, fóoru fúnni buli, yar fóoru fúnni buli, aijja fúna no foribo en no. Bái o dustó ar buzurgó, dui kisimor maincóre fet no bore. Ho kisimor manúic de? Dui kisimor maincóre fet no bore. منهومان لا يشبعان. منهوم في العلم لا يشبع منه. Elóm tuwa de manúic ibáttu elóm tuwar maze fet no bore. No buzó falla de, iín añára elóm foridde, sobok cikidde. Ar uggúa duniyai tuwa de maincóttu duniyai tuwaiyóre fet no bore. Zaga ekkáni zurai faille ar ekkáni kene zurai faijjóm. Gór ekkán bañdí faille ar ekkán kene bañdí faijjóm. Duan ekkán zurai faille ar ekkán kene zurai faijjóm. Fet no bore. Sóhi musolman zuna zunottu dini elóm cikkár maze Allar din duniyair maze forosar goríbar niyote, nize manibar niyote, elóm cíke de manúic íbattú fet no boribó duniyait. Boribó né ze? Etolla bái, fúnile faida asé né nuksan asé? Ze? Keén faida asé? Eddúr hotá buzó ze. Aziya waásot añár aziz, onór mutún sáfe hoiyé de íntu ekkán hotá. Aññí gunagare hoiyé de íntu ekkán hotá. Ebbe bekkín mili añára waás aiccí de íntu ekkán mosola zodi yad gorí faijjí de óile, aziya raitte rait bór nofoli ebadot goijjé de ettuára sóab óibo, alhamdulillah. Tar ki laibo bái? E hotálla aññí bicí deri no goijjúm de onoráre. Ebela aññí foijjí de ayator ikká zai ekká gorí. Allah zaate pake 18,000, 40,000, 80,000 mohlukator zedún banaiyé. E 18,000, 40,000, 80,000 mohlukat ziín dekír añára, iín ene ene one one duniyait aiccé de né náki anóiya eggúa asé? Ekká onottú mata foribó Allar waste, hoicca fuaindóttu mata foribó. Mesal, añára insán, añára e 18,000 mohlukator bútor. Añára ene aiccí de né náki añárar banoiya eggúa asé? Añárar faida goríya eggúa asé né? Mato né ze? Hon? No mate. انسان پیدا کرنے والا ذات کون ہے؟ ارجنٹینا ہے؟ Ze? اسپین ہے؟ کون ہے؟ اللہ ہے۔ Insán faida goróiya hon? Allah. Gator fiáñrare faida goróiya hon? Matát táke de un faida goróiya hon? Kurár bahát táke de gunguni banoiya hon? Murát táke de bák, balluk, áñti, iínore banoiya hon? Ala házal kiyas. Zedún cic bic añára dekír yáto no dekír, añára sinír yáto no sinír, iín bekkúnore faida korne wala zat koun hai? Allah. Hone banai diyé? Insáne duniyait ene sailé salak kualar hoódde, háramo. Uggúa fiáñra banaito hoó zaitarare. Eto salak kualar de. Fiáñra banai faribó né uggúa? Hoódde pelin banaiyé de né? Accá, pelin banaiyé buzílam. Onát añár hotá lamba ói zargói de háliya. Pelin banaiyé de, pelin banaiyé de luwagín haro. Luwa, ziín loi pelin banaiyé, iín íte banaiyé de náki luwa iínoré Allah banaiyé de? Allah faida goijjé de. Pelinor maze ze dizel lager, tel lager, kerasin lager, petrol lager, petrolor kua, kerasinor kua, Allaye tulí de náki bondaye tulle de? Allaye tulle de. No buzó de? Añára wazot zai de ere wa. Zibáye sálor ainde de manúic asé wa. Íba bossami ziyánloi sálor baré wa, defottú. Yíanor maze gom gom hokkán tulíyore waz hoóde moloi sáb ibáre tulí de. Huzur hoó zeén hoó. Moza óine zeén hoó, diba de tulí diyore. Huzure ki hoibo? No mate. E ki? Huzuror ek sañca tulí dile, hoilla gila, faka asé de tulí dile huzure beci moza óiye, macállah, no hoibo né? E no hoó? En hoile mottur ibá hoó de, hoó de, "Ín aññí randi di de," hoó. Íba erende de hoibolla moza óiye de hoile, íba erende hoibolla, no buzó? Moza óiye né buzar loi de. Tái eddin decót táite, aññí hoódde tuñí raindó thík asó bái, raindó de deci hoçiyar, hoó nái cóñr. Raindó de moriccún hoçiyar, hoó de añti farar. Raindó de telín hoçiyar, hoó de Bangla tel. Raindó de mosollagún hoçiyar, hoó de Mongdur. Raindó de fanigín hoçiyar, Faikor. Raindó de oinnín hoçiyar, hoó Sóloir. Sóloir oin, añti farar moris, nái cóñr deci, Mongdur mosolla, Bangla tel, no buzó, kétir fiañs, kétir roón, iín bekkín Tui maki zukiyóre deccí di raindó zar, óloi maki rañdóni golódde no na. Allah zodi oin no dito banai faitto né? Oin doiya hon? Ze, أفرأيتم النار التي تورون. Ze oin ókkol añára zalil, e oin ín doiya hon? Allah. Oin nela de hontú hosá ze? Oin nele de asól gasóttu, bañcóttu. No de hó Allah. Ín itará no de, añára dekí de. Murát bañc kaitto zaitam de, uwá soloni to than no táile. Bañcór nil ekkán loi engori kekká thanile mottor fút gori ki dóitto? Oin dóitto, ín añára dekí, itará no de híya. أأنتم أنشأتم شجرتها أم نحن المنشئون. Ze gasóttu tui oin dórór, Allah formadde, gas ún tui faida goijjó né náki aññí faida goijjí? Hone goijjé de ze faida? Allah. Tóile Allar diya oin, kétir maze moris diyé de hone? Mato na ze? أفرأيتم ما تحرثون أأنتم تزرعونه أم نحن الزارعون. E banda, kéti tui goródde né aññí gorídde? Tui al sóiyo siri, thík asé. Sac diyo siri, thík asé. Moris sara lagaiyós, thík asé. Moris sara ekkána no moribólla faní diyós, thík asé. Ekkána bol bol loibólla fañs maijjós, thík asé. Fañsó mari faillí, faníyo di faillí, alo sói faillí, zaga moris sara lagai faillí, gula dórai faijjós na? Faijjó na? Mato na ze? Allah billah beça, háilla ala. Ailore kula anniya, ailore kula boddar óiya. Duni zone ekku dine rui di beça, haram óiya. Ekku dine fañs maijje, ekku dine faní buraiyé. Boddaror maze beça, foitto gase gase mori diyé beça, añár gin baibe uor mikká zargói, uggúa gula no dóre. Thík né? Asé né? Nai? Kétir maze gula dóroiya hon? Gasór maze dan doiya hon? Moris gasór maze moris dóroiya hon? Baiyon gasót baiyon dóroiya hon? Hon de? Allah. Buzá faijjí né, onobozon re? Tóile bái o dustó ar buzurgó, duniyair manúic zedún asé, zedúne ziín banar, iín bekkín ólot maki rañdúni kualadde. Ólot maki ki kualadde? Abbe, plane banar dite, fanná gori banaiye né náki plane náki goru sorai banaiye de? Plane banaite goru sora fore de náki fonná fora fore de? Ze? Fonná foribar somot soge zai foijje náki nake zai foijje de? No mate ba. Ze soge zai fonná foijje, sok Allar diya náki añár bor diya? Hár diya? ألم نجعل له عينين. Allah hoódde Kuran Córifot sok aññí diyí de. Sok hone diyé de? Allaye diyé de. A, B, C, D, E, F, B, A, L, L, ball, B, L, L, bell, C, A, T, cat, U, M, B, R, E, L, L, umbrella. Lekór de, áte leikkó né náki date leikkós? No mato. Ze áte leikkós, át hone diyé? لهم أيد يبطشون بها. Át doiya hon? Allah. E for, bela bursai de for, forer. ကျွန်တော့်မှာ ကျွန်တော့် အမေသည် မောင်လှ ဖြစ်ပါသည်။ ကျွန်တော့်မှာ အမ တစ်ယောက် အကို တစ်ယောက် ရှိပါသည်။ E, ói fonná forer din, gale foijje náki soge foijje? Ze gale fonná foijje, gallán hone diye? Bekkín hár diya? Allar diya jinis loiyóre tui plane ekkán banai faijjós buli made in USA, made in Japan, made in China hoi lekí diyódde, tor bor dina China. Asól maze leká foittó de made in Allah. Leká foittó de hár? Allah. Doiya hon? Allah. Bái o dustó ar buzurg, e hotá hoitó somot onora baiththá deri óiyer goi ze hotá. Tóile duniyar maze zedún jinis asé, bekkún faida goijjé de hone? Allaye. Allaye, ekká soóze. Sompunno jinis ókkol banaiyóre, jinis híinolla táibolla ekkán héstan ekkán, zaga ekkán Allah thík gorí diyé. Diyé né? Mesal, onorare añí buzái di. Mas hone banaiyé? Tuáñrattú bicí mata foribó. Mas hone banaiyé? Eén óile zafani mas hone banaiyé de óile? Zafani mas hoódde, zafani mas Zafane banaiyé de né? Ze? Tui zafani mas há hoón ore? Zafani mas hono, Zafan ekkán dec asé de, úne banaiyé de no. Tui zafani mas hoóde kiyólla hoó na ze, íba Ingilícor Zafan no, íba añára Ruáingar Zafan. Zafani mas hoóde úne leththuar de cín deile zam mare de uá. Ki mare de? Leththuar de cín deile zafani mase ki mare? Zam mare. No buzó? Etolla zafani mas. Zam maroni mas en hoódde. Zafani mas. Íba made in Japan no. Ruáinga Zafan. Mas hone banaiyé? Allah. Aiyó ze, Allah mas banaiyóre, Allah zate pake mas táibolla ekkán héstan, ဗမာလိုပြောမယ်ဆိုရင် နေတဲ့လိပ်စာ thíkana, mas táibar ekkán zaga yó Allah zugoijjé né? Masolla zaga yó ekkán Allah zugori diyé né? Mató na ze? Mas táibar zaga ki? Macállah, very good. هو الذي سخر البحر لتأكلوا منه لحما طريا. آب رواں کے اندر مچھلی بنائی تو نے، مچھلی کے تیرنے کو آب رواں بنایا۔ Ó Allah, tui Allaye mas banali, banali, abar mas táibolla buli tui Allaye faníyo banali. Tóile Allaye mas banaiyére mas táibolla zaga diyé de honnán? Masor thíkana honnán? Faní. Baiththá gorí mone raikkó ze. Héndilla faik fucú asé diya. Faik fucú hone banaiyé? Mató na ze? Allah. Allah zate pake faik fucú banaiyóre, faik fucú táibolla ekkán zaga yó Allaye zugori diyé né? Mató na ze? Faik fucú táibar zaga ki? Gas. Faní. Buzó? Ikká soó ze. Faik zodi gasót táke hoilé, añí onorare hoi, ikká soó. Tarif hoóde íba jamelil afrad ówa foré. Ar ibá no buzí de tará buzíri. Tarif hoóde íba jame mane ówa foré. Faik zodi gasót táke hoilé, ó thíthi hoçé táke? Ó thíthi meçit táke. Óiye né? No. Tóile Allaye faik banaiyére faikolla zaga raikké de ki hoóba no ze? Onorare añí buzái di. Faikor zaga óiye de baha. Faikor zaga ki ze? Faik gasót tákile yó baha bani táke de, meçit tákile yó ki bani táke de? Baha bani táke de. Zeçé táibo tákok. Hanna haça faik hodún asé. Ín meçça gudamor maze, meçça gudamor fóñçe fóñçe táke de. Meçe meçe táke de, asé de ki bani? Mató na ze? Baha bani táke de. No buzó falla bái? No buzó? اونچی اڑی ہوا میں بادشاہ کو پر نہ بھولے، ان بے پروں کا ان کو روزی رساں بنایا، تنکے اٹھا اٹھا کر لائے کہاں کہاں سے، کس خوبصورتی سے پھر آشیاں بنایا۔ Hontú hontú kerkuñça hodún dola gorí, ki cúndor gorí ere baha hodún baindé de. Thík né? Allah bile enkem bañdí fare. Lotthom finja baha bañdé de deikkó né zonra? Engorí zor dile lotthom finjar baha maze zor foribó né? Ze? Duniyar maze bilding tulot de. Bilding tulodde. Meçir mikká fondicin di, uor mikká tulodde. Nobuzó, lotthon bizai, e bilding tuli de, uor mikkáttú e mikká di fondicin. Lotthon bizai, e baha bainde de fondicin hondú diye de? Uor mikká. تنکے اٹھا اٹھا کر لائے کہاں کہاں سے، کس خوبصورتی سے پھر آشیاں بنایا۔ Añár hotá mone raikkó zona. Mas hone banaiyé? Ekká maitto na de, meherbani gorí. Mas hone banaiyé? Allah mas banaiyé re, mas táibolla zaga zu gorí diyé né? Ki? Faní. Faik hone banaiyé? Faik banaiyé re Allah, za de bake faik táibolla zaga zu gorí diyé né? Ki? Ei aijjó ti ki hoibá de? Baha. Héndilla fiáñra asé diya, gura gura fiáñra. Fiáñra hone banaiyé? Fiáñra táibar zaga ki? Hé? يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. Fiyañnni uggúaye hoódde, Sulaiman alaihissalamor lockor zargói niya zagattú cúm cúm mari Sulaiman alaihissalamor lockor zargói ar fiyañnni uggúaye hoódde, ó fiyañra ókkol, bekkún gat golo goi. Tóile fiyañra zaga honnán? De? Gat. Fiyañra hone banaiyé? Allah. Fiyañralla gat. Faikalla? Mato? Fiyañra hone banaiyé? Fiyañra zaga ki? Gat. Faikor zaga? Masor zaga? Goru hone banaiyé? Goru hone banaiyé de? Goru táibolla Allah zaga raikké né? Ki? Ura. Gorur zaga ura, sóolor zaga ki? Arail. Kurar zaga ki? Kurar zaga ki? Uñittol. Kurar zaga ki? Uñittol. Mucór zaga ki? Maijja. Mucór zaga ki? Maijja. Bonnua hone banaiyé? Bonnua, bonnua. Hone? Allaye. Ze bonnua nafak, فإنه رجس. Bonnua bole beci nafak. Keso? Añra sino na, añra? Añra dekó na? Ó. Añra. Onor hoila añra ari. Añra. Zeto duiba duo, hala nilibó né náki sáf óibo? Añra hala óibo né náki zeto duiba duo, añra sáf gorí faribó né? Mato na ze. Bonnua yó añrar dóil zeto duiba duo nafak, fak óni nái. Héilla nafak bonnua hone banaiyé? Allah. Allah zate pake bonnua banaiyóre, bonnualla foijjonto zaga raikké né? Ki? Ki? Añára re wa, gura táite bañc kaitto zai zan, onoráre hoiddí na, ítara tó no buzíbin, bañc kaitto zai zan de re wa. Ekzone bañc kaitto din, dada bañc kaitto aiccé. Boddo, ere Inglis asé, ki dui asé, sáte bekkún añçáli. Tui uti añçáli tañçáli loi bade hoódde uçá, tore, tor bafure bañc kaitto aiccíli né uçá. Ere bañc hoçé bade no sinós uçá. Bonnuar mezat kittú goillós goi uçá. No hoó? Bonnua táke de hoçé. Hé? Bái o dustó ar buzurgó, bonnualla meza. Bonnualla ki? Kuñírolla ka kuñír, kuñír. Kuñírolla ki? Dera. Kuñír táke de hoçé, مگر ڈوبے پڑے ہیں کھاڑیوں میں، درندے چھپ گئے ہیں جھاڑیوں میں، مگر ڈوبے پڑے ہیں کھاڑیوں میں۔ Gorome tái no fariyóre, ó faik ókkol jadduat dóijje goi, kuñír ókkol gorome tái no fari dherat dúri giyé goi. Kuñírolla dhera, bonnualla meza, fiyañralla gat, faikolla baha, masolla ki? Faní. Gorulla? Mucólla? Sóololla? No mate. Kurolla? Bái ó, aiyó bela. Aññí ki buzaiddé no buzí faribá? Bekkín buzí faijjó né de nái, behañ hotá no hoói, uzu hoói de onoráre, buzí faijjó de no de? Aiyó. Bái o dustó buzurgó, zendilla tamam duniyar mohóluk ól Allaye banaiyóre, Allah zate pake tamam duniyar mohóluk ólolla zaga zuguri raikké, ei hísafe Beluçe de Fiji óitte Belgole de Brazil foijjonto, North Korea óitte South Korea foijjonto, sára duniyar kabba meribungor bútore, all mapor bútore, world mapor bútore, zedún insán ehón duniyait asé, ei insán ól beggúnore paida karne wala zat koun hé? Insán banaiye hon? يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم. Allah hoódde. Saiyó de, zeilla mas Allaye banaiye, faik focu Allaye banaiye, goru sóol Allaye banaiye, bonnua kuñir foijjonto Allaye banaiye, héilla insán hone banaiye? Mató na ze, hone banaiye? Allaye banaiye. Thík asé. Failam, Allaye banaiye. Zeilla mas Allaye banaiyóre, mas táibolla Allaye zaga zuguri diye. Insán hoddúnore Allah banaiyóre, insán táibolla yó Allah zaga raikké né? Añár waz yabe hoóbo de ekká gorí, onottú buzá gorí. Insán Allah banaiyóre, insán táibar zaga Allah zuguri diye né? Insán táibar zaga ki? Insán táibar zaga óiye de ze decót, e decót yián óiye de ítar zaga. Allah zare ze decót faida goijjé, mone raikkó ze, Allah zare ze decót faida goijjé, dec yián óiye de íbar ki? Mató na ze? Yiánor maze íba mone hoilé gór bani tákok goi, mone hoilé bilding bani tákok goi, mone hoilé bacá bani tákok goi, mone hoilé toilor bacá marok goi, mone hoilé narar bacá marok goi, mone hoilé ebbe meçir uore uidda tákok goi. Eçé onora ikká uttor mikká zode eçé. Sitangor notun birisor tole hodún manúic asé de háram, gór sára. Nái? Tóile baiththá gorí buzó ze, ze insánore Allah ze decót faida goijjé, e dec yián óiye de har zaga? Mató na ze? Insánor zaga. Mesal, Bormar maincór héstan honnán? Borma. Bangladecór maincór héstan honnán? Bangladec. Indiyar maincór héstan honnán? Indiya. Pakistanor maincór héstan honnán? Pakistan maincór héstan? Atolla no ze, Pakistanor manúic uggúa Saudi Arob gele, íbare Saudi hoibo náki ótode Pakistani hoibo? Pakistani hoibo. Saudi Arobor manúic uggúa Bangladecót aijjé manúic íbare Saudi hoibo né náki Bangali hoibo? Saudi hoibo. Tóile Allaye zare ze decót faida goijjé, dec yián óiye de íbar zaga. No ze bela? Mató na ze? Ei hísabe yó. Ehón añí baiththá gorí félai, onorar waz lamba ói zargói. Bái o dustó ar buzurgó, Kutub Alom, Baluali, Thengali, Hakimara, Zamtoli, Cofullara, Sammar, Kulun, Sibarang, Ali, Ali, Leda, Musini, Dadimura, Salbagan, Nasirabad, Dumdumma, Bacon Cóor óite cúru gorí, Beluçe de Fiji óite Belgole de Brazil foijjonto, sára duniyar kuna kuna zedún Ruáingga hoiyóre koum asé, Ruáingga ólor dec honnán? Mató na ze? Honnán? Mató? Arkan. Honnán ó bái? Kiyólla hoóidde hoó faro na ze? Añár wazor kúlasa ki hoó faro na ze aijja? Ki hoó faro na báiyain? مسافر هر کجا باشد، وطن را یاد می‌دارد. چو بلبل در قفس باشد، چمن را یاد می‌دارد. Faik uggúa baháttun neeliyóre fizara gólile, faik uggúa baháttun neeliyóre honó gasót zai boile, faik uggúa baháttun neeliyóre honó bilor maze soitto gele, mone raikkó de onora, añár hotá ekkána diyan dibo na foribo ze. Ze faik baháttú neeli oinno honó zagat zaibou, yáto honó baháttú neille de eçé honó insáne gulail mari, handa mari, bonduk mari dóriyóre fizara gólai félaibou. Fizara gólai félaiyé de bahát, fizara gólai félaiyé de faik, soitto giyé de faik, honó gasór maze boiccé de faik, honó zagar maze faní aito giyé de faik, ibáttu nizor bahár monot uçíbo né no uçíbo? Mató na ze. Kiyór monot uçíbo? Bahár monot uçé. Kiyór monot uçé bái? Hé? Bahár monot uçé. Allar buzurg ókkole formadde, fizarar bútoror faikottú bahár monot uçé. Arkanor musolman, Ruáingga buli hoói ze koum añára duniyar maze lokob fai, Ruáingga buli hoói. Ruáingga koum ól cúde kempot asé de ún noó. Sára duniyar kuna kuna zedún Ruáingga ókkol asó, cóñço boro, maiya morot, zedún ze ziyót asó, yían maze zibon goródde Ruáingga ólore aññí gunágaror torfóttu onoráre e hotán cíyar gorír, e hotán onoráre zanai dir, e hotán onoráre buzái dito somor. Zeilla baháttú neille de faikottú bahár monot uçé. Uggúa faik zibáttu akol nái, uggúa akol sára faike foijjonto bahár monot gorédde óile, Arkanor koum zedún así beggúnottú bái ó, bel uçé de Fizit óiliyo, bel gole de Brazilot óiliyo, Saudi Arobot óiliyo, Amerika óiliyo, Keneda óiliyo, Ostréliya óiliyo, Malaysia óiliyo, Indonesia óiliyo, India óiliyo, Pakistan óiliyo, Afgan óiliyo, ze Ruáingga zeçé asé eçé zibon goronor fuañti fuañti añáttu ekkán dec asé buli hoi monot gorá foribó né no foribó? Mató na ze. Aññí boyan ibán súnga súng gorídde no ze. Añáráre, añárár murubbi ókkole hedayet diyé dé, eddúr hoiyúm dé, murubbi honnúa báine hoiyúm, eddúr hoilé buzó zon onorá, bekkún demak asé dé manúic. Zitarár matát añára eçé kempor maze bocóbac gorír, zitarár icára loi añára kempor maze solafira gorír, tana añáráre hedayet dedde, huzur, bái o dustó buzurgó, onorá arekka só. Añárar uottú supervise gorédde, tana añáráre hedayet dedde, icára gorédde. Onorá zeçé zaiba zon, onor koumoré, onorár koumoré decór hotá foórai no félaito hoó. Kiyólla hoilé, bái o dustó buzurgó, ke só ziya, for example, Bengalor uggúa manúic Saudi Arob zaiyóre 70 bosór, 80 bosór zibon haçaiyé, ibá Saudi ói faribó né? Mató na ze. Faribó? Ó de ki hoibó de? Bengali hoibó de. Añára Ruáingga koum zeçé zaiyóre zibon goijjóm goijjóm, honódin ze decót así, e decót kualai no fariyóm, ódode añáráre Ruáingga hoibó de, Arkani hoibó de. One ze, bái o dustó buzurgó, abaiyó ze onoráre hoóm. Zeén añárár, ke só, Bengali ókkololla dec honnán? Mató na ze. Añára Ruáingga ólor dec honnán? Arkan. Aiyó ze. Añárár ze nobir ummot kualair, ze nobi añárár ahéri zamanar nobi, ze nobi baade ar duniyar maze honó nobi no aibó. Ze nobi duniyar céctho nobi, Khatamul Ambiya. Ekká só ze, Onora arekka só, ehón juab di no faribá, onora arekka no sailé. Zeén añárar Ruáingga ólor dec Arkan, añárar nobir nam ki nam? Hoó, onora bekkúne hoó, hoiccá fuain diya hoó, ki nam? Ín fusár loi de añí bicí maáni asé. Yá fuain de peliyar ólor nam zane de, nobir nam no zane. Etolla añí góno góno fusár loi di. Añárar nobir nam ki nam? Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam. Zendilla añárar Ruáingga ólor dec Arkan, añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallamor nai haça dec honnán? Mato na ze. Ki nam? Mokka. Gom gorí no hoó de, hoi no fare de. Meksikor dec honnán hoilé bekkúne hoi faribó. Lamin Yamalor dec honnán hoilé bekkúne hoi fare, añára hoiya. Nobir dec honnán gom gorí hoi no fare. Kiyá? Nobir tamain, nobir pothuwi, nobir histori añárar fuainde no saá. Google mari peliyaror histori saádde, nobir histori no saár. Etolla, bái o dustó ar buzurgó, añárar nobir nai haça dec honnán? Mato na bái. Mokka hoó de yián hoçé? Saudi Arob. Mokka hoó de yián ekká mururi. Borma decor maze zeén Rengun, Mandele, no buzó, Aikkaf, éilla éilla thoón ókkol asé. Saudi Arobor decor maze Mokka hoó de yián ekkán thoón eri. Tóile bái o dustó ar buzurgó, añárar nobir nai haça dec honnán? Mato na ze? Mokka. Añárar nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor ze nai haça dec Mokka asé, añárar nobi Muhammad Mustafa sallallahu alaihi wasallam nizor nai haça dec Mokka tái faijjé né? Mato na ze? Faijjé né tái? No fare. Nobi 40 bosór fuan nobi Mokka maze zibon haçaiyé. Kobolor nubuwa, nubuwot faibar age, Allaye nobire nobi banaibar age ho bosór haiththé de zibon? 40 bosór haiththé Mokka maze. Allaye nobire nobi banai baade nobi Mokka maze cómo haçaiyé de 13 bosór. Ho bosór ze? 13 bosór de 40 bosóre 53 bosór nobi Mokka maze cómo haçaiyé. Eçe nubuwot faibar agor 40 bosór ziyán asé, yíanor hotá hoó no goréttu. Nubuwot fai baade Allar torfóttu ibáre nobi semmek gorí, nobi banaonor fore nobiye ze 13 bosór zindigi goijjé, 13 bosóror zindigir maze nobiye Mokka Córif maze duk beci faiyé né hom faiyé? No fade honó duk baki nai. Fattór mara óite, rasta báñgi zaibar cómot keñça buwá diya óite, nomás foribar cómot sóidat giyé ar uñçor zula tuli diya óite, hattá ke añára decór maze ekzone ekzone ek goijja goré hoó de, no mato ká de. Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallam de, Nobi Muhammad sallallahu alaihi wasallamor uore iman ainné de húnore Cabe Abi Talebor maze 3 bosór foijjonto ek goijja gorí rakkíl de. Nobire duk beci diye né hom diye? Beci duk diye. Duk donor fore, edin duk diyonor bawujudiyó Mokkar kafer ókkolottu fet no bore. Tará, bái o dustó ar buzurgó, edin duk donor foreyó taráttu búk no moriyére, tiras no moriyére, nobire laazottu haçi felaibálla, duniyaittú furai felaibálla plan program gorí, nobire ratiya haçibálla gór giri felaiyé. Nobire haçi felaibálla ki giri felaiyé? Mato na ze? Gór giri feladde, góror bútore nobi asé né? Mato na ze? Asé. Allah zate pak Robbul Alamin, Porwardigar alome sáriye. Allah zodi manúic uggwáre basaitó saá, tamam duniyar manúic ókkol bekkúne mari felaitó saá, manúic ibá basa óibo né mora óibo? Mato na ze? Basa óibo. Allaye mari felaitó sailé, duniyar manúic bekkúne basaitó sailé, basa óibo né mora óibo? Allar gán zita né náki oça? Mato na ze? Allar gán zita. Muhammod sallallahu alaihi wasallamore haçi félaibolla serera uddú gór di féladde thaimot nobi górot ónor baujudi yó nobire haçi faijje né? Faijje né? Nobiye, onora bekkúne zano, diri ar gudi añí wakiya lamma no hoidde. Nobiye dúli fora mari Mokkattú nizor góttu neeli giyói de, ítarare gaa théli neeli giyói de, deikké né? Ze añárar nobi Allar rahmotottún no accíl háli, nobir zaga neeli accíl zaiya Hozorot Ali. Mokkattún neeli failló dúli fora mariyóre. Nobiji Modina zar Mokkare feliyóre. Siddik Akbar fati, Siddik Akbar fati. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame nizor théngottú, théngor tolattú ek muth balu loi, ki loiyé? Ek muth balu loi engori maijjé de. Balu engori marar fúañti fúañti fúrai giyói né? Mato né ze? No mate. Onottú beci mata foribó. Eilla marar fúañti fúrai giyói né? Halake zikká nobiye balu maijjé, sirif manúic éça hottú náki serera hottú? Ze? Nobiye maijjé de mikká. Allaye nobiye balu marar fúañti fúañti Allah zate pake thuitta boiyar aní diyé. Ki boiyar? Thuitta boiyar hoilé sino né onora? Thuitta boiyar zine maincór hoot tuliyóre lenda gorí félai íni diya. Héilla thuitta boiyar aní di balu nobiye maijjé dun bekkúnore fak goráiyore nobir serera uddú giri diyé, bekkúnor sukót mai félai diyé. Sukót golai diyé. Bekkúnor sukót ki goli giyói? Ki goli giyói? Balu goli maincé ki goré? Suk no hoñsore né engoriya? Suk hoñsorer. Zas. Añár sukót tui ze dóro mesal. Añí hoóidde dháhor goré bodda, añár sukót ekká fú di sai. Zaré fú dito hoór, ítar sukót foijjé né? No mato ba. Íte hoódde torgún añí fú dile añárgún hone fú dibo? Bekkúne suk fúser. Allah hoódde neelo goi, ítara añdó giyé goi. Ar no dibo. Nobi théli neeli giyói. Deikké né? Allah basai félaiye né? Basai, battí ín lamba, ín hoilé fózor fari zaiboi. Kintu neeli nobire Allah zaito hoiyé de uttor mikká. Hoikká de? Nobiye giyé de doin mikká. الحرب خدعة، رواه البخاري. Buhári Córifor hádis, loráir maze dúkabazi gorón jaiz asé. Loráir maze dúkabazi gorón ki asé? Jaiz asé. Nobire Allah zaito hoiyé de hoikká? Uttor mikká. Nobi zargói de hoikká? Nobi uttor mikká tuaito zaibo de yián nobiye zani, feriye gorí nobi giyé de doin mikká. Dúkabazi goijjé de. Loráir maze dúkabazi gorón jaiz asé buli besakinar maze dúkabazi gorí faribó né? Ze? Yáre besakina goré de bekkún dúkabaz. Bain besi diba yó dúkabaz. No buzó? Moris besi diba yó dúkabaz, gusso besi diba yó dúkabaz, kesa mas besi diba yó dúkabaz, cúna besi diba yó dúkabaz, rufa besi diba yó dúkabaz, hoor besi diba yó dúkabaz. Sóiyi né misá hoó sai onora? Dúkabazi goródde mone raikkó. لا يدخل الجنة خب ولا بخيل ولا منان. Rosule formadde, tin kisimor manúic jonnotot no zaibo, dúkabazi gorí ar jonnotot no zaibo. Gella hailla banaiyé de forotha unore besa no zarar. Aziya banaiyé de unor maze maze gola dibo, Allah bila hoó de ehón banai aní diya. Dúkabazi goródde dúkabaz. Hás gorí goru gusso, mucú gusso bese de hudú manúic asé de eriya. Ar kesa mas bese de una. Ó Allah, keén óibo no óibo Allar dorbarot gile. Háirok, no hoi zon lamba ói zaibo. Dúkabazi gorí ar jonnotot no zaibo, bokili goré de manúic un jonnotot no zaibo. Bálai gorí bade kúñça de de manúic un bóle jonnotot no zaibo. Ho kisim óiye de? Aiyó. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamor Allah zaite óiye de hoikká? Uttor mikká nobi giyé de hoikká? Doin mikká zai, hoddúr dure zaiyóre, korib korib 4-5 mail dure zaiyóre, uggúa far asé, íbar nam Jobole Sur. Jobole Suror maze uggúa gañra asé, íbar nam Gare Sur. Gare Surot góli 3 din 3 rait accíl. Hodin horaijje? 3 din 3 rait. Híntu neeli Jiddare rahottú sahele bahár hoó, doriyar hañsá hañsá nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam Abu Bakar Siddik rodiyallahu taala anhure fúañti loi hijrot gorí Modina zargói. Hore zargói de? Hore zargói de? Kintu fakka ín lagói zargói de uttor mikká. Zaibar cómot saiyó zai, onáre mesal di buzai. Añára zerfan borot beraitó aile, uorot zaibar cómot abar thak thuk loiyére, hoos loi bekkún garit uiththói. Dere baijje bel di di roiyé garit uçí bolla, zerfua bura tura gat di ma baf loi azazi gore, hañda hañda gorer. Undi dere baijje bel diya roiyé, hétunor maze zerfua ma baf loi ahéri mulot gorí, azazi gorí, góttu neeli garit uçíbar age zetón foijjonto 2, 4, 10, 20 bar, 30 bar áñçi za, zaibar cómot zerfuaye sátir kunottú fissá firi firi gór uzu saáne hosáiye? Mató na ze? Zerfuaye zetón foijjonto boro bíça dahá za, etón foijjonto fissá firi firi sa. Añárar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam nizor nai hañça dec felaiyére hijrot gorí Modina zaibar cómot fissá firi firi Mokka uzu sar. Ki uzu sar ze? Mokka uzu sar. Hatta ke fissá firi firi Mokka uzu sai zai nobi zadde thaimot, zadde cómot iyanot. Así maze bóle en ekkán zagar maze Rosul foijjé goi. Ze zaganottú fissá firi doin mikká saiyér ar Allar gór Baitulláre deikké, gola sirattú tái deikké diri. Deikké Baitulláre dekí, Allar gór Baitulláre dekí, Kaba Corif dekí, nobi ar sókor faní rai no fare. Baitulláre saiyér de, Baitullá, ó Allar gór. Añár koume añáre zodi haçibálla no duraitó bóli, añí tui Baitulláre felaiyóre honikka no zaitam, honikka no zaitam. Tolla añáttu beci fetturer, ó nai haça der Mokka. Tui Mokkalla añáttu beci fetturer, ó Baitullá, tolla añáttu beci fetturer, beci fetturar. Zerfuaye zeilla sátittú fissá firi firi boro gór uzu sai. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam Modina zaibar cómot fissá firi firi Baitulláre dekí zettót maze nobi hañder. Allah zate pake asmanottú Kuran Corifor ayat nazil gorer. Zerfua ma bafottú bidai loibar cómot hañder ar. Zerfuare ma bafe ki hoó ze, no hañdi, no hañdi, zagói. Allah basai raikíle fottí cúkkurbar añí gura utiya modorasattu aile tore saiddo di beçaiyum, saiddo di beçaiyum, no hañdis. Nise añci loiyére zerfuare ma bafe barai de. Baitullá uzu sai zai fissá firi firi hañder de nobire. Allah zate pake asmanottú Kuran Corifor ayat nazil gorí nobire nise añci lor. Allaye ki hoór hoi faro ni? إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد. Ó nobi, ó zat, ze zate onor uore Kuran nazil goijjé, ze zate onor uore Kuran foroz gorí diyé, e zat íbaye one zodde Modinattú onore Allaye ek din no ek din odode abar Mokka aní dibo, Mokka aní dibo. لرادك إلى معاد, ar maana Maad maana Mokka. وفي رواية الآخرة كما رواه في البخاري. Buhári Córifor maze aiccé dé, Maad mani bóle Makka. No hañdiyó, one zoódde Modinattú onoré wafes Allaye abar ek din no ek din hoçé aní dibo? Makka aní dibo. Thík né? Añárar decór maze uggúa sega bung asé. Hañdi di fuaye dud fa de, no hañdi de fuaye muto no fa. Buzí faijjó né no buzó? Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallam nizor nai hára de Makkalla haindé de tolla. Modina zonor fore Rosule 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór, 8 bosór Romzanor maze Allah zate pake nobire nizor nai hára de Makka foóñsai diye. Alhamdulillah. Kiyór dara? Kiyór dara Makka faiye? Nobiye nizor hijrot gorí Modina zonor foreyó, hijrot gorí Modina zaibar cómot nizor nai hára decór hotá foóraiyé né? Matón asé? No foóra. Hañdi di fuaye dud fa de. Nobiye nizor nai hára decór hotá no foóra de tolla nobire Allah nizor nai hára decót foóñsai diye. E Arkanor musolman, e Ruáingga koum ól, ze zeçé asó eçé, onoráre e hotán misis domor, e hotán onoráre hóbor foóñsai domor. Hañdi di fuaye dud fa de, no hañdi di fuaye muto no fa. Arkanottú hijrot gorí aiccó de aijja 10 bosór furai giyé goi. E macór aijja 8 tarikor goto rait. E macór 25 tarik óile uzu 10 bosór furaibó. 10 bosór foijjonto zibon haçódde Ruáingga koum ólle mone raikkó, mone raikkó. Onoráre e hotán hoitó somot diya mone raikkó. Hañdi di fuaye dud fa de. Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame nizor nai hára decólla haindé de tolla nizor dec faiye. Bái o dustó ar buzurgó, iín añáráre nobiye, nobir góthona loi, nobir wakiya loi, nobir histori loi, nobir sammain loi, nobir potubi loi, Allah zate pake anewala ummotore sobok diye de, oriri mari bouri cíkaiye de. Oriri mari bouri cíkaiye de. Bái o dustó ar buzurgó, aññí edde oníyo zeçé así eçé, tákonor abosta maze nizor decór hotá monot raká foribó. Aijja añárar decóttu aiccí de 10 bosór ói giyé goi. 10 bosóror bútore bicí bicí báiyain de decór hotá foórai felaiyé. Biccác goríba né onorá? Aññí nizor góthona hoóidde. Aññí dinilla beinna wazottu, aññí zeçé zaiyum zaiyum de biyáne sóore kelas lot táiban zaigói. Duwa di gorí fozor nomaz foribottú zaigói, gonda lot táiban. Eilla ekkán garit uthí, thon thon. Fuawa hoiccá fua. Aijja ekka ekka dari uçé dilla fua. Te tumi fusárlam de tu, tuáñr gór hoçé? Hóde añára Waicári buzí de. Ita hóde. Waicári buzí. Accá, Waicári buzí de eri. Tuáñra Bormar hoçiyar? Fusár loiyar ze. Fuai bái hóde, "Uzur, aññí hoi no fari. Añára eçé óiyi de. Hoi no fari." Eén hoirár mui fusárlam de, "Utu, tui eçé óiyos thík asé. Tor baf maye hotábattar maze, gof sof maribar sof maze, tuáñra hoçiyar de hotá tara no uçé né, honodin no hoó né?" Hóde baba tara hoiyé de fúinne de, añára Busidongor hon fara ekkán hoiyé de Busidongor doinor bóle. Bái ó, zattú decór hotá foórai giyé goi, fua ibá e decólla mehénnot goríbo né? Mató na ze? No goríbo. Mone raikkó ze, foror gór se fore dhor, foror gór se fore dhor, nizor gór agi muti mor, thík hé. Nizor gór agi muti mor, foror gór se fore dhor. Zeçé zaiba zo, zeçé zaiba zo, mone raiba se for dhor. Foror gór se for dhor. Honodin zogdi girós kólaiba, sép félai de dhorai féla foribó. Nizor dec, nizor gór, añí mutimor. Nizor decór fuain kissú no faribó. Azadir 1 minit gulamir 1000 bosórottú baré bála. Hóde añára resettlement óiyum. Third country maze loi zaibo añáráre. Gelam third country. Honódin decítte kuwalai faijjum né, hoó sai ze? Faijjum né? Etolla fizarar bútoror bulbuliye fizarar bútoror faigí foijjonto kiyór monot goré? Bahár monot goré. Zamani mas uggúa fanittú dór foraiyóre, fal daiyóre. Edine Facebookot dekílam de, ruil mas uggúa fal daiyóre, ella sorof beci de fal lagen, Facebookot dekí deri zuwa. Fal dam maze farot fori giyé gudar. Farot foijjé mottor. Kura yai kut marer. Nauzubillah de gura fuainde duñrar. Hétun dhoóñr manúic goijjé, "Héi, añí dekí dure zo." Kiyá? Hé, hoite ze bori felar, thoila bori felar, dekkó né? Masor hestanottú ze tomai mal lori giyé goi, kuraye kut marer, añciye, añce, añcor thuñçe theler. Nauzubillah de gura fuainde haráhari der. Zeilla mase nizor hestan harai felaile, kuraye kut mare, añce thuñçe thele, gura fuainde haráhari de. Monot rakíba, dec sára zedin ói zaiba goi edin, ze zikká fare ikká futbol bái eman lati mari mariyóre, ikká maille ikká nibo de, ikká maille ikká nibo de, honodin cánti no faiba. E hotálla bái o dustó ar buzurgó, zeçé zaiba zok, Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hijrot gorí Modina zonor fore, hijrot gorí Modina zaibar agottú loti Modinar manúic ókkole Nobire duk diye né cúk diye? Mato na de. Modinar maincé, Modinar ansar ókkole, Modinar musolman ókkole Nobire cúk diye né duk diye? Bukot bazai raikké náki fiçot bazai raikké? Bukot bazai raikké Nobire. Allahil azim. Nize no hái. Sáhaba keram Modinattú giyé de, Mokkattú giyé de, únore hábai né no hába? Allahil azim. Ke soóde? Uggúa sáhaba ókkole hijrot gorí giyé niya. Rosul Islame mosjidot hoó de, añár sáhaba ibá ehón tattaza hijrot gorí Mokkattú aiccé de, besara théng thung fuli giyé goi. Besara háiloi no farer, uáicce de aiccé, ibáre aijja ek rait mehmandari goríbolla honikka asó na? Héttunot ansari sáhaba uggúa tiyar hoó de, "Ya Rosulullah, añí así." Górot nize ere bibire hoó de, "Ó bibi, Rosulor mehman uggúa anní, górot ki asíl yó?" Bibiye hoó de, "Ó mor cúami, añálla de onolla kissú nái, olfo gorí teler de ruthi asé de, fuaindólla rakí da." Tura gorí hána asé de hálla. Bibire hoó de, "Ó bibi, Rosulor mehman naraz goille gom no óibo. Onoráre baiththá gorí hoómor de, fuare oli, fuaindóre oli di gúnnai felo, fuaindólla raikkó de hána mehmanolla loi aiyó." Zeén hattolor eén kuá, zeén laiyor eén zuta, zeén zutar eén bok, zeén sábar eén bibi, fuaindólla raikkí de hána, nobir mehmanore ani di, fuaindóre oli di gúnni aiyé. Mehmanor fuañti górolattú no há foré, górolaye hát dóile mehmanottú no kulaibó. Serak asé de yían, foór asé de yíanoré órgottú nira fanguri, tel dito nira fanguri, górot ni din tar nuane. Górwalaye hoó de, "Ya bái, serak terak no laibo, foór asé, zuna foór mai hái felo." Górwalaye mehmanor fuañti há fanguri guri gal laiggé, soppa soppor guri gal laiggé, há fanguijjé. Ziín aijjé mehmanor hábaire cúndor guri ratiya raki, fozoror nomaz foitto giyé de Rosulor mehman Rosulor gosá diyé. Rosulor gosá di sáhaba zargói, zaibar somot Rosule hoó de, "Ó sáhaba, tíyo. Tíyo, onor fuañti fuañti zibáye rakíl, górwala mehman, mezban zibáye rakíl sáhaba. Íbaye Rosulore tíyai de hoiyére ar gir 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 hafer. Allar Rosulor meheman uggúa górot nilam. Zut gorí hána di no fari. Serakor foror maze foijjonto hána no di, añdárot hábai di, yián loi Allah guccá óiye bálla. Allah naraz óiye bálla ói. Nobiye dhakeré, sáhaba íba dhorai dhorai nobir muúntu aiccé. Sáhaba íbare Rosule hoódde, "Dó sáhaba, tuáñre meheman di feçáilam de íba loi, ratiya ki mamala goijjó de, more ekkán karguzari do sai." Sáhaba íbaye karguzari di, "Ya Rosulallah, górot nizai baade mehemanolla kissú nai, fuaindólla rakkíl de, añára beça beçi uáicca táki. Fuaindóre woli di uáicca gún niyai, fuaindór gín mehemanore hábai de. Mehemanor fuañti aññí no háile bókil ói zaiyum bóli, mehemanor hók ada no óibo bóliyore, hafan goríyore serak niba di aññí íbare añdárot bekkín hábaiyore aññí gal lari lari uáicca táki de." Rosule hoódde, "Cabac, cabac, very good, welcome. Ó sáhaba, beci bála óiye, engorí tuñí mehemandari goijjó de yíanor bodolat Allah zaate pake asmanottú Kuran Corifor ayat nazil goijjé, "ويؤثرون على أنفسهم ولو كان بهم خصاصة." Modinar maze en sáhaba ókkol asé, en Allar bonda ókkol asé de, ze tará uáicca táki baade mehemanore torji de, mehemanore hába. Thík né? Mató na ze? Allaye tarif goijjé náki bonnai goijjé? Tóile ki hoitó somodde onorare? Modinar sáhaba keram ókkole uáicca táki Mokkattú hijrot gorí giyé de sáhaba ókkolore dine raite mehénnot gorí goríyore uáicca diráicca tákiyore taráre thénain dolo, raa dolo, akkuañi di, modot saájjo gorí, tarár fuañti larái zai zai cóhid ói, din duniyar maze forsar goijjé de, héngorí tará Modinawala ador muhábbot gorónor foreyó Muhammad sallallahu alaihi wasallame nizor naéra decór hotá foóraiyé né? Mató na ze? Héngorí ador gorónor foreyó nizor naéra decór hotá no foóra. Hañdó de báiye dud fa de, nobiye haindé, hainte hainte 8 bosór haindonor harone, hañdonor fuañti bade uda hañdilé no óibo. Hañdilé no óibo. Aññí onorare buzái diyé na ze, aib no goijjó ze onora. Maiyafuainttu baiccá óibar somot tabis uggúa no de imam sábe? No mató na ze. Bañti ranoma bañdí de tabis íba. Bou hoódde, "Añáttu futur bafe 500 tiañ di imam sábottu tabis ainné de." Allah dile tabise fou ói zaibo, yían hoijjé de maiyafua gúm zai fela, baiccá óibo né? Keén gora foribó? Tabisor ham tabise goríbo, maiyafuattú maze maze cúl diya foribó, maiyafuattú maze maze kutá foribó. Thík né? Mató na ze, hañda no to hañda foribó. Arkanolla lage de jinis ziín asé, iín thaimor uore iín bekkín aññí edde onottú maze maze kutá foribó, cúl diya foribó. Buijjó né no buzó? Manúic uggúa bóle engorí gaththí uggúa asé matát, muúntu uggúa bóle kuñir asé. Ki asé ze? Inna lillahi. Muúntu uggúa ki asé ze? Kuñir uggúa bóle zinnelai dómer mori zaitó zar. Manúic bóle hañder de hañda no. Tó maincé aní zar gudú no hoódde bái, engorí hañdor ga. Ó bazi ókkol no hoiyó. E añár muúntu zinnelai dóme mori zaitó zadde añár kuñir gúa, walla billa bicí cíyari kutta íba ya. Íba táite añár góror maze hoódin uggúa fata lori no fare de, gou gorí uiththó de. Hé, cíyari kutta hoóde mori zargói diya. E cíyari kutta mori zargói diya tolla. Ekká hañdor de fet fure de. Añí zargói de no hoóde matár uore ki tuáñr? Engorí matát loiyó de ki? Hoóde ruthir gaththí. Ki gaththí? Ruthir gaththí. Añí zargói de no hoóde bái, kuñir uáicca mori zargói bóli hoói hañdor de. Matár maze aijja din uggúa ruthi do na, kuñir ehón gom no né, kuñiror foran no bazer né. Hé, hoór ar hañdi diba, hoódde bóle, hoódde no buzó tuáñra. Añí ze hañdi de asé, hañdar sukor fanir dam nai. Ze ruthi dito hoó, ruthi uggúa 10 tiañ. Ruthi uggúa ho tiañ? 10 tiañ. Kuñirore ruthi uggúa dile 10 tiañ zaiboi. E 10 tiañlla añáttu bicí duk gora foijjé. Hañdile ocúd ki? Sogór faní zogói na, foicá de no foré. Kuñirolla hañdile no óibo, ki diya foribó? Mató na ze? Uda Arkan hoi hoi bái, ó fummikká sai sai hañdile no óibo. Arkanolla ruthi diya foribó. Ruthi sinó né? Ki? Arkanolla foran diya foribó, mal diya foribó. Buzái faijjí né, hono buzon re? Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame hañdar fúañti fúañti ruthi diyé né? Mató na ze? Diyé, keén diyé? Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame Modinat ze 10 bosór zindigi goijjé dé re, 10 bosóror maze Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame, كما رواه في حاشية البخاري, Buhári Córifor háciyar maze leikké dé, 10 bosóror muktasor zindigi, baiththá zindigi yíanor maze Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame 27 zuddó goijjé. Hoó ze? Nize baze zuddór moidanot neeli goijjé dé zuddó 27 asé. Uda hañdar no, hañdar uore bos no goré nobiye, hañdar fúañti fúañti ruthi yó diyé. Añí edde onóttuno nizor decór yad raká foribó, foribó, decólla fikir gorá foribó, foribó, decólla hañda foribó, foribó, hañdi de fuaye dud fa de, faiyum, faiyum hoi acá gorí gorí, hañdile no óibo, thaimor uore ódode, ruthi yó diya foribó. Ki diya foribó ze? Ruthi diya foribó. Ek. Ekkán hoiyé, hono deri no ze, onóttu deri, añáttu de háli. Añáttu baáttu intu hospitalot za foribó ze. Ise ocánti ze ekka dua goijjó zanlai. Onóre wazor baade hoiyum. Tóu Hozorot Muhammod Mustafa saiyó ze, yián hoi furai din baiththá, 2 minit laibo de. Nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam hijrot gorí Modina zai. Ho bosór accíl hoiyé ze? 10 bosór. Ho bosór ze? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Modina zonor fore Modinar ata asé hodún Yuhudi accíl. Ki accíl ze? Yuhudi. Yuhudi ókkole nomaz foitto de Baitul Mukaddosor ikká ói. Baitul Mukaddos ziyán loiya lorai sorer hodún fúnon no onora Baitul Mukaddos. Ítara Yuhudi ókkole nomaz fore de Baitul Mukaddosor ikká ói. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame nomaz fore de Baitullar ikká ói. Añára yían nomaz fore de hoikká de Baitullar ikká no né? Musolman ókkole nomaz fore de Baitullar ikká ói, Yuhudi ókkole nomaz fore de Baitul Mukaddosor ikká ói. Musolmanor kebela óiye de Baitullah, Yuhudi ókkolor kebela óiye de Baitul Mukaddos, Baitul Mukaddos, dunú mikká hoi faribá. كما رواه في تفسير الجلالين. Jalalain maze Baitul Mukaddos, Baitul Mukaddos, dunú mikká asé. Háiruk, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam hijrot gorí Modina zonor fore Modinar fewán zagar maze ze Yuhudi ókkol asé, unor kebela óilde Baitul Mukaddos de tolla. Allaye nobire hoódde, "Ó nobi, one zodi Baitullar ikká ói nomaz no foriyóre, Baitul Mukaddosor ikká ói nomaz foille, Yuhudi ókkole tuáñre kador goríbo falla, Yuhudi ókkole tuáñr uore iman aníbo falla." Sówa, ze nobire añára no mani, nobi Muhammod hoiddé biccác no gorí, hé manúic íba yóba ze añárar ikká ói nomaz foredde, añárar Baitul Mukaddosore kebela manedde, en hoi, ó mare thegge manúic íba gom de no kiya, en hoi Yuhudi ókkole ekkana tuáñre ador goríbo falla. Yuhudi ókkolor dilot gólibolla, Allaye nobire Baitul Mukaddosor ikká ói nomaz foribólla amin cá gorí félaiye. Baitullar ikká ói nomaz no foijjó, hoóñikka ói foro. Waz behoñt niki zonattu? Hoóñikka ói foro. Baitul Mukaddosor ikká ói nomaz foro. Ehón nobiye nomaz forer Allar orar loi. Nobiye nomaz forer de asá, zate zat tane kiyáraye? Ona no matiba niki? Zate zat tane kiyárar gat tane. En no ne? Nobiye Baitul Mukaddosor ikká ói nomaz forer de asá, nobir tan hoóñikka hosá ze? Thík né? Kiyá nobir asól kebela ikká duwa? Nobiye Baitul Mukaddosor ikká ói nomaz foille yó, Nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallame Baitul Mukaddosor ikká ói nomaz foredde cómot zetodin nomaz foijje, etodin báiyor nobiye Baitul Mukaddosor ikká ói nomaz forer forer 24 gónta bóle nobiye engori asmanor uzu saita. Asmanor uzu saita engoriya. Asmanor uzu saita de kiyólla fore né? Allar torfóttu nobir uore wohi aiyér né? Wohir entezaror maze nobi asmanor uzu saita de. Wohi ai ikká wa Hotá behór bála no tiya. Allar torfóttu wahi aiyér né nobir uore, Baitullar ikká ki foribálla? Baitullar ikká nomás foribálla. Nobir hañsé Allar torfóttu ki aiyér né? Mani Baitul Mukaddasoré ki aijjó óite nuwás no foijjó, hoóñikka foró. Ódode tuáñr kebela ziyán Baitullah asé, Baitullaré ki nuwás foró. En hoibár ordar hon Allar torfóttu aiyér né, en hoói hoói nitti 24 gónta nobi hoóñikka sai sai táke. Asmán azu sai sai táke. Sai sai táar maze 16 mac yáto 17 mac óiye. Hó mac de? 16 mac yáto 17 mac óiye. 16 mac, 17 mac Baitul Mukaddasoré ki nuwás foijjé. Etúr maze Allah hoódde, ó nobi, قد نرى تقلب وجهك في السماء. Ó nobi, one asmán uzu sai sai roiyó de, añí Allar torfóttu honó ordar aiyér né bóli hoói, wahir entezaror maze one asmán uzu sai sai roiyó de, iín añí Allah dekí felaiyí, añí Allah dekí felaiyí. Keén dekí felaiyí de? Tuñí Baitul Mukaddasoré ki nomás forór, forór. Baitullaré ki nomás foribáre arzur maze, tomonnar maze, asmán uzu sai sai roiyó de, iín añí Allah dekí felaiyí. Etolla, فلنولينك قبلة ترضاها. لنولينك, lame takid, bane takid sokila hoó iínoré. Beci takidor lofz iín. Allah hoódde, ó nobi, onoré añí hámaka hámaka en ekkán kebelar torof onoré firai diyum, ze kebelaré one تحبها، ترضاها، بمعنى تحبها، جس کو تو محبت کرتا ہے۔ Ze kebelaré ki nomás foronnanoré tuáñttu gom lage, eilla kebelar torof onoré añí firai dira, diyum. Hoite hoite Allah ene firai der. Ki hoór? فول وجهك شطر المسجد الحرام. E nobi, aijjó óite lóti one Baitullaré ki nomás foró, Baitullaré ki nomazor ceherare Baitullaré ki firai felo, subhanallah. Baitullaré ki felo? Nomate. Cehera hoikká firai felo? Baitullaré ki firai felo? Aijjó óite nomaz ar hoikká no foijjó. Baitul Mukaddasoré ki no foijjó. Tuñí no, tuáñr ummot zedún asé bekkúnoré hoói do, وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره. Tuáñr ummot bekkúnoré hoói do, tuáñr dhoilla ódode Baitullaré ki ceherare firai fella. Ki hoitó sailam de onoráre? Nobiré Allaye Baitul Mukaddasoré ki nomás foredde hínti Baitullaré ki kiyólla firai diye hoó sai ze? Nobi Baitul Mukaddasoré ki 16 mac yáto 17 mac nomás foredde cómoi yíanoto nobittú than hoóikka? Very good. Baitullaré ki. Baitullaré ki than de tolla, Allaye nobir than sai, nobir dilor cahat sai, nobiré Allah ódode kikká hoikká firai diye, Baitullaré ki firai diye. Tóile bái nobiré Allah Baitullaré ki firai diye de, nobittú Baitullar than accíl de tolla. Añí donottún zodi nizor naihara dec Arkanor than táke, Arkanor yad táke, Arkanolla hañdi dóile, Arkanolla mehénnot gorí dóile, Allah zeén nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore Baitullaré ki firai diye, zeén nobi Muhammod sallallahu alaihi wasallamore Allaye nizor naihara dec Mokka foóñsai diye, héen Allaye añáráreyo incállah Arkanot foóñsai fare né no fare? Fare de íbar nam hon? Allah. Ze Allah nobiré Baitullaré ki cehera firai diye faijje, ze Allaye nobir naihara de Mokka mai nobiré foóñsai di faijje, e Allah íba ehóno asé né? Nai? Tóile Allattú mago. Nobi zeén fissá firi firi nizor naihara decolla hainde, nobi zeén asmanot suk tuli sai saiyóre nizor kebelarlla buliyóre Allaré ki entezar gorí gorí sai sai accíl, héilla añárattúno ze ze ham goijjum goijjum, bekkúnottú nizor naihara decor ki hiyal táa foribó. Arkanor itihas, hás gorí onoráre aiccó de murubbi ólore añí rikuwes gorír, onoráre thom feng gorír, beci azzur gorí norom gorí homor, onoráre fuzzí aindóre dine uggúa uggúa sobok Arkanolla do. Arkanor ekka toskara goró gorór maze, zeén añára gorór maze uggúa ruzana dui talim hoódde górot uggúa mosjidot uggúa gorí, héilla Arkanor fikir, Arkanor yad dela de, héilla uggúa toskara añárar mujlisor maze goró. Modorasat fonná foradde báiyain de, moloi sáb tará, iskulot fonná foradde mastor sáb tará, sar ókkol zetará asé, ítara beggúne nizor Arkanor histori, Arkanor tamaik, Arkanor fotobi fuaindóre yad delo, Arkanor hotá maincóre huá bola goró. No buzó? Arkanor zubanor fonná, Ruáingga fonná ziín asé, iín fuaindóre taalim do, cíkka do. Arkanor fonná, zeén Bormís fonná asé, zeén Bangla fonná asé, Ingilíc fonná asé, alhamdulillah, añára Ruáingga basar, Ruáinggar ki language, Ruáinggar uggúa báca, Ruáinggar hodún fonná, añárar decór maze ere kemfor maze supply óiya. Foittó moza moza forar, alhamdulillah. Fuaindóre iín foraibó, iín foraibólla, iín foribólla torgib do, iín fuaindóre cíkabo, nizor decór hotá fuaindóre forai no felaiyó. Bekkúnoré onorár hañsé request gorír, zodi añára forai felai de óile, añárar fuaindóre hoddin bade ki gorí felaibó? Forai felaibó. Bácar zindigi zaibó goi. Bácar zindigi zonor fore kiyamotor maçot zai añáráre añárar fuaindóre asami banaibó. Ki hoibó? Ó Allah, añár baf-maye añáre añár decónnan dahái di no fare. Etolla añí azadir sáte nomaz fori no fari, azadir sáte añí dhaktor boni no fari, azadir sáte añí injiniyar boni no fari, azadir sáte añí kolej fori no fari, azadir sáte moloi fonná fori no fari. En hoi añárar ma-bafe, ó Allah, añár ma-bafe añáre dec dahái no de de etolla añí azadir sáte fonná fori no fari, fonná no fari de, fori no fari de etolla toré sini no fari, etolla añáttu jahannamot zagói forer, etolla añár ma-baforé Allah añáre óttu dugun azab de. En hoi ma-baforé asami banaibó, añáráre asami banaibó, asami no bana fán, añárar fuaindóre, añárar language, añárar ze báca fonná asé, fonná iínor torgib do, nizor yad Arkanor hotá maincé forai no fela de, ziyón 10 manúic dol óiyo, fañs manúic dol óiyo, duwá manúic dol óiyo, ere bekkúne Arkanor tozkara goró, Arkanor tozkara goró. Tozkara goillé, hoilam de bái, añce de gór boiye, háni de fuaye dud fa, na háni de fuaye muto no fa, háni de fuaye zen dud fa, incállah Arkanolla añára háni dóile, Arkanolla yad gorí dóile, incállah añára din ne din Arkan faiyum, faiyum incállah. Faiyum né náki no faiyum ze? Kiyá en hoilé, onorá hoó sai ze, onorá bekkún bec bák doriyar hañsar manúic, onorá doriyar hañsar uggúa mesal diyai. Zuar nitti táke né náki báça ó? Mato na ze. Báça nitti táke náki zuar ó? Zuar ó. Arkanor maincólla báça óiye dé aijja 80 bosór. Incállah, summa incállah, Allar górot wada gorír, aññí hoiddé hotá iín Allaye fúner, aññí hoiddé iín Allaye dekér, Allaré gobá gorí homodde, incállah, báça no táibo, Arkanor maincólla eddin zuar aibó incállah. Aibó náki no aibó ze? Aibó incállah zuar. E zuar aibó de acá gorí, incállah Allattú mago, zuarolla mago, azadilla mago, decólla mago, decór fonná fuaindóre forabo. Allah añáráre iín mutabek amol gorí duniyat táibolla toufik ata formok. Amin, summa amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.